Nituhindura kimwe TV West kandi nikwo turi omu puroguramu yaitu eya Sisimuka. Nikwo turimu nitukutsya omu kashonshorekye ak'omuhumuriza buri Rwakashatu. Nikwo turikutwaza okubaasa kugira counsellors babaasa kugamba naitwe oku itwe oshutami obundi hakaagira owaabaasa kuhonokaho. Mbwenu akasheeshe aka twakureetera Omwami Emmanuel Asiimwe, nookira kuba noomuhurira aha mbeho za Radio West. Yaija kutuhuumuriza aha nshonga ezikwataine na DNA. Noomanya ebintu ebi abitwiremu kandi kaingi obundi entaro nk'ezo azireebire, mbwenu ahabw'ekyo ah'okukwata twine amatsiko maingi ngu naaba naahamanya. Beitu turikukugyenderera okumwakiira, onyikirize mbaase kukwanjurira aba Wisdom Creations abakorire amajuta marungi munonga aga Franklin's Herbal Jelly. Amajuta aga ekigyendererwa kyago bagira ngu nibagyenderera ahari ogwo mubiri ogurikwoma, ogu orikushanga obu nooyesiiga amajuta gabura kukuhamaho, gabura kukukwataho omu dakiika ibiri oshanga oyomire. N'ahabw'ekyo amajuta aga nimarungi ahabw'enshonga egyo, nigatamba okweyagura, aine emibuuru, aine ebiguuna, amazomba n'ebindi ebizibu by'emibiri ninga shi ebya skin. Franklin's Herbal Jelly nogishanga omu maduuka goona omu ihanga kandi n'ekikopo kihango ekirikubaasa kukoresibwa family at the same time nikitamba ebyo byona. Mbwenu omuri Mbarara kwenda kuba specific kishange aha Queen's Cosmetics, aha Queen Cosmetics egi ni Portville Building hamwe na Vision Cosmetics egi ni Abu Dhabi Building then na n'omu Fresco Supermarket aho norahika okubitunga. Waaza omuri Ibanda za owa Mugabe Cosmetics. Kandi waaza omuri Ntungamo, Manyire and Sons. Isingiro na munonga ahari abiri, za omu Clear Supermarket nooba noobishanga. Kwenda kumanya ebikwogaho, abaasa kuteera esimu yaabo ei naaza kukuha eya nooti mushanju mushanju mwenda, 12 50 10. Hati aho niho naakoma, naaza kwakiira omuhuumuriza ayongyere kubeeyanjurira, na bwanyima tutandikire aho nk'eza nshemereza oku mpurira nibazigamba, tureebe DNA, okukyebeza omwana kumanya n'owaawe nainga tari waawe. Really nikyetaagisa nainga abaana n'ab'eihanga, abaana baine rights z'okukuzibwa n'ebindi, no matter who. Ka twakiire omuhuumuriza. Twakwakiira buzima. Tabaruka omuhanda. Nanye nakira. Ego. Nimwe mwebare kushangwa. Ego. Turi aha tuteekami nk'etiija. Nimbareeba. Wagamba nk'eryanshemereza. Nashemererwa kuba hanuya Yes. omu kasheeshe aka k'orwakashatu na munonga kugira eki twagaaniira aha nshonga nkuru munonga nk'oku waaheza kugyanjura omu ntebeekanisa y'okutwara abaana aha DNA yaaba nikyetaagisa yaaba kitakwetaagisa. Ndi Asiimwe Emmanuel nk'oku omutebeekanisa yangambaho, ndi omuhuumuriza, ndi omushaija nyine eka, nyine omukazi wangye, twine abaana. Tukomooka omu kyaro nikyetwa Nyamirembe, Nyamirembe eri omu gomborora ya Nkanga, Nkanga eri omu disiturikiti ya Bushenyi. Kwonka ndi omutuura wa Mbarara ahabw'okuba emirimo yangye kaingi ningikorera omuri Mbarara kandi ahaingi ninyekozesa. Ntwire akaire obu turikukoragana n'abantu batari bamwe omu nshonga ezikwataine n'amaka n'obushwere. ezikwatiraine n'entuura y'abantu, ezikwatiraine n'oku abantu baakubaasa kuba hamwe n'oku obuteeka bwakubaasa kubaho. Nitushemererwa munonga ahabw'okuba abantu nibabihurikiza, abandi nibatureeba, abandi nibatugambira kandi naitwe nituteekateeka ngu nitusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu twine omuganda ogu turikwongyera aha rwombeka bw'ensi egi. Omunyabwengye naagira ngu Ruhanga akahanga ensi egi yaagituha ngu tugirungye ebone kutunurira. Mbwenu ebi turikuba turikukora nituba nitukora eby'okugira ngu tugire eki twayongyera aha burungi bw'ensi egi ebaase kutunurira. Twabakiira kandi ka tuhurikize nainga tuze kumwe omu kigaaniiro eki tuhane obwengye turebe eki twakubaasa kukora ahabw'oburungi bw'ensi egi. Noomanya n'obwira ku twabaire tuba turi okwo omu maka noomanya tukaba twine those extended families. Oshanga amaka gari aho gaturiraine na n'owamuriraana bari nka hariya. Mbwenu oza kushanga oshanga abamwe abaana nibashushana n'aba bariraana. Aba bariraana bashushana n'aba bariraana. Nangwa n'obumwe engambo zirabamu. Kwonka oshanga abaana twakuza twagira n'omwana hariya yaaba naahingirwa naaniisha n'obu naakuba ntataahire mbaga kwonka mpurira ngu omwana wangye you know, bamuhingira. Nangwa Mbwenu n'enfumu twakira ekeegira ngu abaturiine bazaara abakushushana. abakushushana. Ibare nnyo. Mbwenu hati ruriya egyo enfumu ekafuruka tugyesaasire tumanye ngu hati twine kurondereza. Tukaza kuhika kuriya nibagira ngu warondereza munonga oruhu Wakuratira enturugunyu nofumura oruhu. Nofumura oruhu. Mbwenu ngire ngu turi omu kufumura empu ninga twayenda twifumure katwakaba. Kino tikikutaana n'ekyo nk'oku wakireeta omu tebeekanisa. Omunyabwengye Skronick akarugayo n'enteekateeka yaagira ngu obwire obu turimu akabweta obwire bw'okutamanya gye ekiri omu maka. We nikwo yaakyetsire, the age of uncertainty. Haza ku orikuza kukikuratira ekigambo eki, oshanga amazima garimu maingi. Ahabw'okuba nooshanga emirundi emwe eija twasiga ahu buhuuriirwe twaza ahu butarakiire. Nikimanyisa the age of uncertainty titurikwehamya, titukuhamya, titukuhamya abantu abu twine, titukuhamya abantu abu turikutuura nabo, na naitwe twenka itwe nk'abantu titukwemanya. Nikyo obundi orikuza kushanga okashanga omuntu ahu yaakubaire naabuuza mugyenzi we, naagira naaza kubuuza ente. Ahu yaakubaire naabuuza omuntu orikumugarukamu, naaza kubuuza ekyoma. Karimagyezi. Karimagyezi. Mbwenu oreeba ngu eki arimu we wenka, ekindi munyo nyenka, tindikukimanya gye. So obu waaba noogamba oku abantu baabaire nibatuurana kandi kikaba kihikire, abantu bakaba nibatuurana bazaara bazaarwa, bakura batuura, obwire buhika bashwera, bashwererana, bahingira n'ebindi nk'ebyo. Omu ntebeekanisa nimbaasa kugaruka kugira ngu obwire buri very complex, complex n'obwire bugumire bw'ekijwangye nikyenda kushushana na kiriya waaba otakashoboorora gye ekintu ekigizire kita ekiriho. Omwana akaba azaarirwa omuka ishe arikumanya. Omwana aza omukazi agira enda ishe arikumanywa omwana azaarirwa omuka. Mbwenu obwa hati omukazi naazaara n'obu iba yaakuba atarimu. Aheerize emyaka nk'ebiri iba atarimu yaagiire yaaza Somalia yaaninka. Naaba aizireyo rumwe rw'omugasho. Yaaba rumwe rw'omugasho omukazi agira enda azaara. Omushaija akiija ati kasha omwana ati ka n'owaawe. N'enki ati ka naakushusha aha nkomo. Mbwenu nk'ebyo nk'ebyo. Kandi oreeba abantu baakyemera ngu ka n'owe. Hati ahabw'okuba enyimaho, omwana ku yaabaire azaarwa, akaba azaarwa ari omwana w'eka. Ka tugire ngu nangwa ishe yaatarimu, ari Buganda, nk'oku baabaire batwaza omu ntuura yaabo. Hati omukazi yaagira enda, biri niyo omuramu. Kandi ku eri omuramu, hati omushaija akiija, ishe yaamweta yaamugambira ati nyabura yetware. Abandi abantu abaheru tibarikimanya ahabw'okuba n'omwana waabo waki? N'omwana waabo wenka. Mbwenu obwa hati omuramu takibaho, omuramukazi takibaho, buri omwe naatuura ahu yaayenda, the age of uncertainty tihaine ekirikumanywa gye. Omwana ku yaabaire azaarwa obundi haayenda kushusha nk'ahabaho oku Okwekyengyera. Bakaba beeta ishenkazi. Ishenkazi aija amukiikira omwana, kimuzaara nyina atakukimanya, aa we ishenkazi amukiikira. Hariho eki Abanyankore barikweta oburanga. Ngu aine oburanga bwingi. Hati omukazi ishenkazi areeba engaro ahabw'okuba engaro ezi ziine kingi eki zirikumanyisa Mpuriire. aha kushushana kw'abantu na bagyenzi baabo. Amwetegyereza ebigyere, ahendera arikugambira eka ati muhuumure. Ati omwana n'ow'eka. Eh, omwana n'ow'eka. Kandi n'obu yaakuba amuzairweho ishento, hati obu oburanga tokubwihamu. N'obu yaakuba amuzairweho ishezaara. Eh, eh, Eh. eki eki Naanye nze ngire ngu tuta- tu- Reka naabe mbuhurira. Naanye nze ngu tuta- naanye ngire ngu tutatahirira abakuru. Eh, Reka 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 nyikize nikiza. Yego. Eh, so obu buranga tokubwihamu ahabw'okuba n'eka. Eshagama egyo yoona neeshushana eine akakwate. Ishenkazi akaagira omwoga Ogwo ogwe. omwoga akaagugira. Kakugira aija ashutama, omwana amwetegyereza. Nyabura mutagwisa akagwe. Nikimanyisa ngu haabamu uncertainty, abantu baagira ngu ah kwonka iwe ka noshuta omwana ogu tu Iba ahu yaagyendera akaniira aka yaamuzaarira omu myezi niyo emwe. So hati eki kintu kikaba kiba kityo kandi abantu bamarwa. Mbwenu ekibuuzo kyawe okurugiirira oku kyakiri, nikyetaagisa okutwara omwana aha DNA? Niinyesiga nikwo kyakiri. DNA, DNA tinkwija kukitaahamu nk'omusayansa ninga nk'omushaho naka kwonka omu rurimi rwa haihi imwe abaturiire n'omuringo gwa sayansi gw'okwenda kumanya akakwate k'omuntu aine n'ondiijo. Mbwenu okuronda oburanga orikukoresa kwonka orikukoresa orikukoresa obutonde. Orikukoresa obuhangwa, yes. So hati egi niyo yakuhaire DNA. Ku orikubuuza oti nikyetaagisa, nyowe niinyenda kugira ngu waashwera omukazi atari mwesigwa, nawe waafeerwa. Obwo obwesigwa nibabureebera aha kutu oba n'aha buso. Kasita oshwera omukazi atari mwesigwa, obe nookimanya ngu nawe waafeerwa right away kuruga obu waamushwera. Na n'entuura yoona ei oriija kutuuramu noija kuba waagira ota? Noija kuba waafeerwa. Ahabw'okuba toine oku oriba otemereize omutima. Obwire bwona oraguma oyemereize omutima. Haza oku okuhurira ngu n'okuza kutwara omwana aha DNA harimu harimu element y'okwemereza omutima. Nooba otayesiga muntu. Ahabw'okuba tokweyesiga muntu. Nangwa na niiwe wenka tokweyesiga manya. Tikugira ngu tokwesiga oriya wenka, na niiwe wenka tokugira ota? Tokweyesiga ahabw'okuba nyowe abu nabugaineho, n'abu naataayayireho, kuza kuhika aha kugira ngu omwana ogu tumutware aha DNA ni nk'orutaro. N'orugamba nibabaasa n'okubirwaniramu ahabw'okuba omuntu kugira ngu tokunyesiga, omushaija owangye buzima tokunyesiga wahurira otanyesiga ngu omwana wangye noyenda kumutwara nkahi? Kuza kubuuza ekyoma? And we nk'omushaija ogwo takweyesiga ahabw'okuba ku yaakubaire naayeyesiga akaabaire naamanya ngu omwana n'owe takuza kubuuza kyoma iwe kyoma mbwenu ongambire ogwo omwana n'owangye. Eshi omukazi niiwe otuura nawe, Omukazi niiwe otuura n'owaawe. noomuha ah'okukwata kandi oza kutubuuza. Hati waabuuza ekyoma, hati ekyoma kikugire kita? Kandi obwo kyo n'ekya bwanyima. Ku kyakugira ngu ti waawe, hati waaza kutoora nka anyway nikyo na. Twakora enshobi nibisiisikara. Nk'oku nko mbwenu niinyenda kugira ngu DNA neeyetaagwa aha mwana, aha rubaju orumwe nigira ngu eego. Ahabwaki naagira ngu eego? Neeyeta neeba neeyetaagwa nk'okwenda kumanya ka tugire ngu nk'omwana ya haabaho ekyabaho bari n'omu mashomero haabaho ekisiraani Eishomero ryakwatwa omuriro abaana baasya. Munsaasire ahabw'eky'okureeberaho eki eki naheereza. Ou kirakwasireho ahuumure. Mbwenu abaana baasya beyond recognition. Hati okwenda kwija kugira ngu omuntu amanye owe oku yaakuba yaabaire ari, nainga nk'oku baagiire Kanungu bakahiirayo ebyabaireho nk'ebyo. Hati DNA abanyabwengye aba sayansi nibatahiramu okwenda kugira ngu batunge omuntu n'owoha, ogu n'owoha. Oriya aziikye owe. Nari habaho nka accident mpango abantu bahwerekyerera omu accident eyabacwanyagura, hati DNA omu layini egyo ahabw'okuba ni sayansi n'okusayansinga Baija kugira ngu ogu ogu n'ekigyere eki n'ekyoriya ebisigarira ebi n'ebi n'ebi. Nikyo naagirira ngu ego. Kandi nkaba mbwenu eki kirikwetaagisa omuringo nk'ogwo. Kwonka niinyenda kukigamba gye omu ntebeekanisa ahabwangye n'okucondooza oku nkozire, DNA terikwetaagwa omu kusherura n'okutworeka omwana yaaba ari owaawe ninga atari owaawe. Ahabw'okuba nk'oku naanagambire, ku oraabe waashwire omukazi atari mwesigwa, okyemere. Okyemere. Orekye kweyongyera mbwenu kwehemura. Ahabw'okuba na ka tugambe omu byanga byaitu omu maka gaitu agu turikutuuramu, omuntu akaza kuhurira akahurira ngu abaana omushaija abookoreire, abantu ab'aha kyaro ngu abaana abookoreire waabatwara omu DNA, nogira ngu nibakukinga bata? Ori omushaija, ori omushumba, ori omukozi, eka n'eyaawe, omukazi n'owaawe. Kwonka inooma okukikushaasha, ishe w'omwana wenyine kuba naamanya ngu n'ishe, then nyowe nkaba ndi aho ninyorora nimpitsya ahandi hakye, reero nkiba nimpika nk'aha mwana aha kugurajuwetinga, reero ishe atuura naakimanya ngu n'owaishe. Hati nkamwekira ati mbwenu ohuumure, otwire nooshomesa kwonka omwana n'owangye. Naabitandika kare nimba ntaashara ekikuubo nkatsigara at least nyine obusingye. Nooreeba ebintu ezi enshonga niho nikyo zirikwija kutaahirwamu na pooriisi na kaari. Yes, yes, yes. Okugira ngu obu DNA eije ekorwe bwanyima y'omuramuzi kuragira ngu kikorwe ekyo. Hati reero ekyo nikiba kyarenga eki imwe eki mutakyetangire imwe mwenka ekyatahwamu obushoboorozi. Kwonka ekya kandi omukazi ku arikuba ashwirwe, ashwirwe omushaija we, ari omukazi we, ondiijo omuntu w'aheeru taine ahu yaakubaire naija okutahiramu ngu ogu omwana n'owooha? N'owangye. Ahabw'okuba mukananka tatwara. Mpuriire. Ee, mukananka. Tokabaasa kwija kuclaiminga oti omukazi ogu niinye naamutwekire atari waawe. Abakukikora mugwire. Kandi iwe okamutweka nkoha? Mbwenu afe mamigye kandi arikukimanya ngu niwe yaatwekire? Ekyo okimirire enda. Naagamba okushwara, naagamba okuhemuka, ahabw'okuba aha muheru gwa byona, ebimwe noija kuhendera ogizire ota? Ohemukire. Omuhumuriza, Ka tubanze twazaho kakye omu butumwa bw'abashuubuzi. Nitwija kuba nitweyongyeraho aho twine Omwami Emmanuel Asiimwe. Ogu n'omuhuumuriza, mutwire nimuhurira aha mbeho za Radio West omu puroguraamu eya Nyamunyonyi. Beitu edakiika egi twaza kureeba obutumwa bw'abashuubuzi. Ku turagaruke nituza kuba nitureeba DNA, kukyebera omwana kumanya ari owaawe omushaija we nikyetengyesa nainga tikirikwetengyesa. Ka tuhuumure nitugaruka naibyo. Welcome to Cafe Kandra, your 24 hour haven for delicious delights. Craving something savory? Try our mouth watering chicken and freshly made pizzas, perfect for any time of day. Need a quick bite? Our juicy burgers will hit the spot. Cool down with our refreshing smoothies and creamy milkshakes made just for you. And of course, don't forget our expertly brewed coffee crafted to perfection. At Cafe Kandra, we are here to serve you with a smile. Cafe Kandra, great chicken, great coffee, great service. Visit us today at Tusu Rebikona Mbarara. For delivery, please call 0393 100 234. Cafe Kandra, creating extraordinary occasions. Calling all football fans. The perfect start to the season. For one weekend in September, you get to watch 10 of the hottest Premier League matches. to the moment! Stay connected or get back in the action by reconnecting to DSTV. A crescendo to match anything. Available from DSTV Access and on DSTV Stream. Ahabwa rukundo n'okushaba kwa bingi twakureetera Jack Bwemi live in concert aha Easter Sunday ebiro 20 by'okwezi kwa kana 2025 ahari New Mwengura Gardens Mbarara. Tutahamu abaana shiringi 5000, General shiringi 10,000, VIP 50,000, Silver table 50,000, Gold table 1,000,000 nyamunegyere. Okubukinga teera esimu 0705 88 39 33 0778 25 55 76 ugambe na manager. Hallelujah! Here's reason. This Easter, enjoy more rewards and care from Star Times. Simply pay monthly subscription for the next bouquet and enjoy an upgrade to the next higher bouquet. For classic and super bouquet customers, subscribe for a month and enjoy 5 days extra. Extra entertaining and educative kids channels. And now it's time to Extra new series on Makula TV and Gangs of Manila on the Novella E Plus. Reality TV dating show Hello Mr. Right Season 2. How old are you? A thrilling title race in StarTimes UPL and La Liga. For more information, please call customer care on Airtel line 0200 117 700 or MTN line 0317 117 700. StarTimes Easter. Care beyond entertainment. Babari munonga turi nitwe ahabwa puroguramu egi ya Sisimuka. Turi Ky'obutungi Charity omuheereza kandi ntayayise omuhumuriza omwami Emmanuel Asiimwe, ou twine aha nshonga za DNA ninga shi okukyebera obuhangwa bw'omuntu bw'omwana kumanya yaaba ari ow'ekika ekyo ninga atari ow'ekika ekyo, ishe yaaba ari ogwe ninga yaaba atari ogwo. Twaba turiyo nitureeba nikyetengyesa ninga tikirikwetaagisa. Mbwenu omuhumuriza ariyo nayongyera kutuhumuriza, mureke twongyere kumuhurikiriza buzima. Ati omutebeekanisa iwe ori omushaija, omukazi ou waashwire nimanyisa waaba ori omushaija. Eh, ndiyo ninkukwata gye buzima. Omukazi ou waashwire n'owaawe ninga okamwiba aha ndiijo mushaija? Nangwa aba hati tibakitwara nk'abakazi, naatushanga aha muhanda tutwara tuba turi nabo. Hati eki naareetere egi enshonga egyo, iwe omu mutima gwawe okwebuuza ogu omukazi n'owangye ninga nkamwiba ahari nanka. Ku orikuba waamwibire ahari nanka, nikimanyisa ngu nooba nooyenda obu orikuza kuza nk'omu DNA, nooba nooyenda ngu oihemu abaana abaawe abaatsigara Obagarure baaba mukama nanka. w'omukazi. Point yawe nagikyega. Obwo okyebeza nahabw'okugira ngu okamwiba ahari nanka so noyenda kureba abaana ku bebajwangire. Ahabw'okuba naabaasa n'okuguma amukuratiire manya. Omuri Nyankore nibagira ngu oburo obu waariire tobweta itaka. Hati n'obu wamureetsire okamushwera, toine buhame ngu oriya ou waamwibireho takaaguma agizire ata? Amukuratiire. Ninga yaizire n'enda ye. Ninga na n'ebyo nk'ebyo. Hati hati nooyenda kubakyebeza otooranemu abaawe abandi obaheereze omushaija oriya ou Ekyareeta waamwibireho obwesigye butabaho nikiiha? nikiiha yes. Baiburi omu kitabo kya Hosea eshuura y'okubanza ogw'okubanza, Ruhanga akagambira Hosea ati, Irooko gyenda oshwere omukazi maraaya, omuzaareho abaana maraaya. That's what nikyo ekirikutugambira. Oshwere omukazi maraaya, omuzaareho abaana maraaya. Iwe omu kushwera okashwera omukazi, iwe orikutureeba, ninga oyeteekateekire kutwara abaana aha DNA, okashwera omukazi nari okashwera maraaya. Ahabw'okuba naryo. Kanosha ababaire ba maraaya, ka nkigambe ntyo naanye. Kanosha ngu naitwe tujwangire munonga twaruga aha buteeka obu orimu noogamba Omwami Asiimwe. Mbwenu ahi twaburugiraho, hati we omushaija ashutame areebe kwonka nainga agyende ajwangurure? The age of uncertainty. Turi kubi. Ahabw'okuba ku kiraabe kiri ngu nikwo kiri kityo, na n'abashaija abarikubashwera nabo tibakaataana kuba baamaraaya. Ahabw'okuba tihaine oku waakugira oti nshwire omukazi asiisikaire nyowe mpuriire. Na n'owaamunzaaraho nawe naarya omushaija, kuriya nawe naatari omu buteeka. So hariyo ebintu ebi turikuragirwa kwerinda okagira ngu eki kandi n'obundi tukabihindura ahabw'okuba obwire ebintu ebimwe bihindurwa abantu. Omukazi waawe waamweta omukazi, omukazi waawe naaba omukazi waawe. Kwonka ku orikuguma noomuharahaza, nooreeba, nooreeba, bangambiire, ebyawe nimbimanya. Ebi orikumanya ni biiha? Nikimanyisa ngu takiri mukazi waawe. Na n'ekirikumurugamu hati nikiba kitari kyawe. Abaheru nibamumanya kukira iwe oku orikumumanya. Yes. Omushaija orikubinga omukazi w'omu nju nyekiro, irooko tokundaarira mu nju, nooragirwa kugyenda omu rutookye ei yaaza kuraara, yaaza kuraarayo n'oha? Ninga owaamutaasa embeera egyo n'oha? Omuringo nk'ogwo. So nikyo naagirira ngu iwe oshwire omukazi nari oshwire maraaya. Then ku oraabe waashwire omukazi orikumwesiga, omwana ou yaakuzaarira nooba noomutwarira ki omu DNA? Omukazi waawe nyowe nyine omukazi wangye. Now hati nimwesiga. Mbwenu eki araazaare kyona oikirize ahabw'okuba Tikugira ngu eki araazaare kyona. Aa, tikugira ngu eki araazaare kyona naija kuzaara omwana owaitu. Ahabw'okuba okamushwera gye, waamukwata gye, waamwehitsya haihi, yaaba owaawe, so ebirikubaho n'ebyanyu. Hariho abashaija abamwe orikubinga omukazi esande ari owaabo, sande yaakurataho ari aha. Mbwenu eyo niyo practice niyo ntuura. Naashwera naabinga, kosha nkyakare naamugarura. Otakuza omu bwire bw'okuteekateeka ngu ogwo omukazi naabaasa kuba aine naazaana n'abaana abatari baawe, ekirakuzibire niki? Ahabw'okuba obundi ku yaahikire kuriya haagira Tomanya! owaamuhumuurizayo. Tomanya. Hati omukazi owaabo naaba naakorayo ki? Nainga waakimanyira hi nku oyo owaamubinga yaaza owaabo? Ku yaakugira ahandi ahu yaatoora. Nimmanyisa ngu ku oraabe waashweire omukazi waawe orikumwesiga, omwana ou yaakuzaarira omanye ngu n'omwana waanyu. Kandi nabwo nikyo kimwe niinyenda kugira nti, nku waakuba orikukimanya ngu okashwera maraaya, okakimanya ngu naaza kukuzaarira abaana maraaya, kandi bwa hati omu DNA nooza kwendayo ki? Kandi originally noomanya ekikiri. Nkwine gye buzima. Omutebeekanisa, Naanye niinyenda kugira obuntu obukye obu naagambaho ahari itwe abantu nainga imwe abantu abarikuteekateekyera omu kigambo eki ekya DNA. One, hariyo ekigambo ky'okushiishagurwa kw'esente z'eka. Ahabw'okuba omu DNA tokufa kuzayo. Aa. Akasente niko akari involved. Ti kasente, n'esente nyingi. Kwenyine. Ezo esente ezaakubaire zirikwombeka eka eyaanyu. Hati iwe okaza omu uncertainty tokuhamya ngu omukazi n'owaawe, tokuhamya ngu omwana n'owaawe, even tokuhamya ngu n'ahu ori n'owaawe. N'ebintu bingi ebiri omu mutwe gwawe. Omutebeekanisa obundi hariho obu ndikuba ningambira abantu, ahabw'okuba okucondooza nikwo kuri, ngu tihariho omuntu mubi nk'omuntu orikushiisha obwongo bwawe. Ahabw'okuba omuntu orikuteganisa obwongo bwawe akashiisha obwongo bwawe, niiwe arikuba yaita. Mbwenu Nakwita oyemereire. Oyemereire yoona oguma ori aho. Akutsigira confusion. Exactly, oza omu confusion, akuta omu confusion, oijuke ngu nawe naaba ari confused manya. Ahabw'okuba ku waakuba otari confused, tokwisire obwongo bw'ondiijo. Kabe noyetegyereza bukiri. So okushiisha nk'oku naagamba, eitungo ry'eka, sente z'eka, byona orikugyenderera kutunga ki? Kandi eki orikugyenderera kutunga, ku oraashangye abaana batari baawe, DNA ekakugambira ngu toine mwana, nootoora hi? Iwe wenka Kandi wayo. kyakozirwe nookihurira. Yes. Nituba nitushoma omu mpapura Bamwe z'amakuru, mbeha haine owaatwire abaana mukaaga akashanga harimu omwe. Yego. Kwonka owaamugambiire ngu mukaaga bataano otaabe n'oha? Ngu n'ekyoma. Hati ekyoma ku kyakushobire. Hati nibyo ebyo. Then hariyo okufa kw'obushwere na n'okweka. Ahabw'okuba waramwa nangwa n'obu wakuhika okashanga bari abaawe. Kwonka omu mutwe ahabw'omutwe gwawe kugira ngu wateiremu eky'okugira ngu kwonka ogu omukazi tikumwesiga. Nanye nk'omukazi n'owe wantama ahabw'okuba bwekyo Obushwere mbwenu niburagiirwa kugira buta? Noija kwitwa obujune, noija kwitwa ebiteekateeko, otaireho na n'okufa. Abandi naafa n'okufa naafa naagira ata? Naarugaho. Kandi hariho n'enshonga ey'okukyebeza abaana okaihayo results zitarizo. Kikozirwe emirundi etari mikye. Haine ou baakyebeire aha ijo manya kabwohe hariya baagira ngu aine akakooko ka siriimu kandi atakaine. Yaaza aha mubazi yaamukora kubi ati ebintu byatushobera Kandi kyonka kaniito. kyaba kyekye. Emyaka ari aha mibazi ya siriimu. Kwenyine. Akakooko Atagiine, atagizire ata? atakaine. Na siriimu atagiine. Yes. So na na hanuuya nyowe ndatungire cases ezo. Anything can happen. Omukazi iba arikumubinga na n'abaana. Ngu bakamu ku baagiire omu kyoma baashanga ataine omwana atari owe, abaana batari abe. Omwana omuto ari owe, omukuru atari owe. Ku baizire ku byataaha omu ku baagarukayo, hati abaana n'abe. Bombi bababi. Eh. Mbwenu aho noiha. Ahabw'okuba omutebeekanisa tinkwenda kutaahataha omu bari ab'ebyoma byabo. Yego. Ogwo ti murimo gwangye. Kwonka hariyo orugambo kasita kandi rwetwa Nka cases orugambo. twazitungire. Kandi rwetwa orugambo rurikugira ngu na na results nibabaasa n'okuzihaanisa. Ninga omushaija ahabw'okugira ngu ekigyendererwa kye nayenda ngu areebe Ataane omukazi naiwe. we ataane naiwe, hati results ziije nizooreka ku abaana batari abe, haboneke erwekwatso erikumara y'okugira ngu iwe mukazi ori omushambani. Arabira kuriya tuga bazireeta Ebi byona biriyo nibigira bita? Nibikorwa. Nibibaho. So nikyo naninyebuuriza ku oraabe waashwire omukazi waawe ari omwesigwa omu DNA nooza kwendayo ki? Ahabwangye Dakiika tikwo kyakubaire kiri. tizikunyendeza. Kandi ku wakuba nabwo waashwire omukazi ari maraaya, nk'oku Ruhanga yaagambire Hosea ati ogyende oshwere omukazi maraaya, omuzaareho abaana maraaya. Mbwenu ku wakuba waamushwire ari maraaya, obe noomanya ngu abaana abu orikumuzaaraho, element y'obwa maraaya tekugira eta? Tekurugamu. Mbwenu nabwo reka kushiisha esente zaawe ngu nooza omu DNA. Kwonka entaaniso eri nkahi eri ei mwabaire mureeteise enkazi? Nawe akakyebera, akakyebera enono, akakyebera ebyara, akakyebera enkomo na n'okutwara omu DNA. Ahakuba baatata enkazi bahwireho tibakiri naitwe, n'abaingi nibatwanga, n'abaingi nibatuharana, so tukabatrustinga ngu batute omu buteeka nibwo obwo. Mbwenu noogira ngu ekyoma tikyo alternative? Hati entaaniso eriho? Hati shwenkazi, Turikuhendera. shwenkazi akatiija ngu aizire kukyebera omwana. Mbwenu kikaba kiba ahabw'okuba omukazi ku azaara, abakazi baija kukiikira ki? Kukiikira Abaana. omwana. Kandi na munonga baishe enkazi okushemererwa kwabo Ekika kyayeyongyeraho. Ekika kyayeyongyeraho. Biri ishe enkazi ogwo omurimo akaba atakukora ngu naija kuza aha mwana Kamushana ayoreke ku wareeba ezi engaro ze n'ezaitu, wareeba egi eminwa n'eyaitu, wareeba oburanga n'obwaitu. Kwonka noreeba omu DNA yo nomutwara kimanywa na n'ekigyendererwa kimanywa omukazi waawe akuguma nakureeba ogu niwe omushaija owanshwire nikwo atuura nantwara atyo nikwo arikumanya atyo mbwenu nangwa nobu yakuba abaire ari omwesigwa waawe obwesigwa bwawe abumaramu aburonda bubura rukundo ei yakuba yatuura akwineho na naiwe wenka nobu wakuba oriiwe. Omuntu kukutsibaho ekintu kitakurimu, iwe oturikutureeba noomanya ekirikukora omu magara gaawe. So yaaba ishenkazi obwahati bo tibakiriho ahabw'okuba n'abakazi ahu barikuzaarira n'ahu murikushwerera n'ahu murikutuura bishenkazi n'okubaikiriza timwakibaikiriza kwijayo n'okubamanya timurikubamanya mbwenu tibakaabaasa kubajuna okukira ekiri. Kwonka nkaabaire nindeeba nyowe nk'omuntu ngu yetware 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 DNA reka ebyoma bikore omurimo gwabyo bikyebere ebyoma bigyenzi byabyo omuntu omukazi waawe omurekyeremu ak'obuntu ku oraabe atari mwesigwa waawe oreke kushiisha naku waakuba oine nikakugaburira obundi n'okuhendera n'okufa ofiire. Webare munonga iwe sebo na nyabo waguma naitwe ahabwa puroguraamu egi. Omuhumuriza Emmanuel Asiimwe nikwo yaatuhumuriza atyo. Ebigambo ebi yaagamba noobaasa kuweigha ngu gye hoona kiri necessary nainga tikiri necessary. Then ahasigara tubaase kutuura amagara agarikugumizamu. If anything omwana n'oweihanga mworore ebirarugemu nyenkyakare niiwe wenka nibiba nibikutaasa embeera. Twahuumura nainga shi twaruga aha twaza kwakiira Bisinsiino ahendere puroguraamu egi. Otakaruga aha puroguraamu.